Mbak permisi, mau bayar. Oh iya Mbak, silakan. Ayam bakar 2 totalnya berapa Mbak? Jadi totalnya 50.000 ya Mbak? Loh, Mbak, kok mahal banget sih? Harusnya kan cuma 45.000. Kok jadi 50.000? Mohon maaf Mbak sebelumnya. Jadi di sini terdapat PPN sebesar 10% di setiap pembelian. Manfaat intensif pajak antara lain mendukung demand atau belanja masyarakat, serta untuk membiayai alat kesehatan dan vaksin COVID-19. Jadi, jika kalian tertib membayar pajak, maka akan sangat membantu pemerintah Indonesia dalam melawan COVID-19. Oleh karena itu, Ayo tertib bayar pajak sekarang.